Anya laki din! Sigurado ka kadi nga awan asawam, wenno pamilyam tunyo? Ha? Wen basnay. Promise. Awan asawak. Mamati ka kumaiti bagbagak Saan ang agdaton king ka no da pamilya? Nasayaat no kasta. Kayat ko laang asiguraduan. Ngamin, ang mga no ay ayaten ka. Kat addagayang pamilyam. Narigat mo't Ay, awan. Awan ti pakadanagam ko naktuman. Podno ti bagbagak. Kanjak maaramid ti agulbot iti tao ngay ayate. Agyaman ako na iti day tanga imbaga. Agyaman ako na ito nyo. Anya? Nagkapu ka man ni ayan ni Basnay idikalman, pare? Wen pare, ngam pangasim Tas saan mo ko mga ibagbaga ito ure asino? Ang mga numamon ni Jonah, narigatan pare. Ha? Ngam sa bagay, ayos lang nga mamon na. Ngamin, naumak meten kwa na. Kaya't kung agwin naswas kami. Anya? Day tatipod no pare. Naumakon ka ni Jonah. Awanin tayat amarikrik-nak para kwa na. Unay kan pare, gapulang iti babae, kastanti bagbagam. Uray live-in kayo lang kini Jonah. Irespetom kumamit pare. Ay na pare. Kasano nga respeto? Kahit awan nga ro din tayat amariknak para kwa na. Sos! Addakin ka tayo pare. Makaamu ka. Anya? Rabiin nga pumanaw ka manan. Papanang. Ada papanak. Kundi mo damagan pa Day tatijak kaya't king kakay. Amin papanak, masapol adamagan. Masapol amamuam. Nya kamutin. Anya? Live-in talaga Santa pa'y amakuna nga gasawa. Ngamin, awan pa'y papilda. So di nakman, bagkalan sika, Jonah. Anya? Siguro, adda babaeng anya. Day tati paglayangam. Agsuspitsa. Day talagang tamong may baga. Wan-wan no saan laang ti isong bat mo? Ado nga mom. Kita ka man langan. Ne, da kayong matgayam, nanang. Wan, imayak tapadigwan kayo iti sidaan. Ay na, agyaman ak unay, nanang. Ngam ne, may sakmot amangan. Awan ni Tonyo. Awan nito niya. Napanan na katrabeain. Dakam mo, nanang. Damdamagak itay, no sa dino ti papanan na. Ngam sa bali mo ti sungsungbat na. Anya, ay una yun ti anak ko. Sa di numan nga tan tinapanan na. Amanga no napanmanen ijay ayan dagiti barkada na asanger. Ay na, nasaysaya at no ijay tinapanan na nanang. Ngam no day taapan agbabae. Anya, Maday ti agparparik na kanyakat. Ngam jakpay kayat ti agsao. Ngamin, awan pa'y ti ebidensyak, nanang. anya. Pasensyakan tunyo. Ngamnasken ama-amuam da ito ibagakken ka. Ha? Anya day ta, basnay. Pasensyakan, gaputasan kan ngay ayat ulbud kamit gayam. Adamit gayam live-in partner mo. Ha? Kunak lakit din no si katilalaki ang makadwak iti tungpal biyag. Ngamsan med gayam. Ay salbag ka, ulbud ka. Mabit lang. Uwan, podno nga the live-in partner ko. Saan ko nga ayatan ni Jonah? Awanin tayat amariknak para kwa na. Ha, ulbod, di ko namkid di. Kaya't mo apaggidanan na kami. Di ta ka man langan. Ayun gayam, dayto yun ti maudi apa nagsarita ta. Pangaasim, tadikan agpakpakita pa'y kanya. Anya?
Anya? Gapulang iti pan nakiwin na sos ni Basnayken ka, daytan ti pagparparikot ang pare. Ay, uwan pare. Kasladyak maklon na dyan nga inaramid na. Ay sos, unay kan aya pare. Ay kat natural lang agsakit at talaga tinakam na Ngamin, iti sabali pa ilang matatao tinakaamuan na nga addagayam kalibin mo. Ay na pare, no siyaklang, urnusam kit din ti amin kada kayo kin ni Jonah. Anya launay ay ngamin ti alam iti babae. Basta, pare. Nagsakit tinakam ko. Kun may isa, naibagak mo't idinkin ka. Nga awanin panagayat ko ni Jonah. Sana ya, pare? Kunam laang dayta, gaputad dan babaim. Ay ngam no awan, maayat mo matlaang itipod no ni Jonah. Ay, saan, pare? Saan talaga? What? Atap mo nga da babae ni Tonyo? Wan mare, iso talaga ti instinct ko. Ay kat, paliiwam adamok mare. Agaramid ka iti dami account. Tapno maamuam no pudno nga adda babae na. Ha? Wan mare, uray kitaem, matiliw mo tayo at Tonyo. Wan nga agpaisuan niya. Pahiman, agaramid akman? Wan mare, kalpasan na, kundi chat kamat akano ken kuana. Di ka laagpadlaw tapno matiklom. Makitam no anya ti pudno, ha? Makitam no talaga nga agbababae ti asawam. Ay, ti kalibin mo ko nakuma. Saan mo pa gayam nga asawaan niya? Sorry. Aday ta, nakaaramid akon iti dami account. Oh, ay kat kargaan mo tan ay ti kunkundit profile picture mo. Tapno saan nakadkadlaw asika. Wan nga agpaisuan niya. Urayan niya ditan. Basta ada profile na. Tapno saan madlaw ni Tonyo. Ikat mo to matang. Yeehaw! Yes! Nay. Naragsak ka. Siguro, pare. Adda manan baro achik semuanya. Ariglado, pare. Adda talaga. Anya? Kita na ito. Isupay tim mo na nagchat kanya, pare. Ay sus. Nagpintas siya. Kasla artista, pare. Na, kahit ar-ar mamanan. Ay, ketuan na, pare. Apay, kapoy. Ay sus. Sika talaga, pare. Sakit mo sa daytan a kinababaerong. Si kakit dimot, pare. Palipas oras lang, man. Kan pangasim tadi kagitandanon kan ni Jonah. Narigatan. Kahit kunak man no awanan di panagayat mo kan kuana. Ay kat uray pare. Ang mga no panawan lak. Awan agluto ti kanak. Nubilang lang. Kayat mo sawan? Adda para luto? Addamit pangpalipas oras? Ay katuwan na pare. Anya nga ron. Kat gwapo tayo, mat. Oh. Iso babae pa higit ti umunang agyat, pare. Anya? Siguro, adda babae man niya. Ha? Anya ka din na itang ibagbagam? Awan babae? Adda nga men tinakaibaga kanyak. Nga adda ka no kasinsin narak mo ija ili. Ay awan. Sana po no dayta. No patsyam. Ay kat patsyam Basta siya, awan babae. Kasta ti panagsasaurag iti lalaki nga daramid na. Kasta. Anya? Di ta ka man langan. Ala, pumanaw ka no di mo kayat adanggan ti ibagak. Ay talaga pumanawak. Nakmanlangan na dyan, yan danana. Makapawan ganas na gawid dito. Kasangsangput ko pa lang, kastaki din tibagbagam. Di ta ka malangay.
Anya, pinanawam ni Juna gapula ang tadi mo kayat adenggan ti bagbagana. Nanang, marengrengak. Iso pinanawak man langan. Anya, Kasano mga min? Kasangsangpit ko pa lang. Ngam isoki din, ti mapan na ibagbaga. As sino kumamot ti sana marurod ngay? ay natunyaw, saan ka marurod no pudnaw nga awan araramidam. Ti kunam kitday, marurod ka, gaputaadda talaga ti aramid mau. Nanang. Wan kunam! Ay, awan ter aramidag asaan anasayat, nanang. Saan ko pa yung nakita iti personal na kacachat ko kay? Na, adamanan ka chat mau? Ada, nanang. Chat lang mo't kidi Ay sus matungpakan si katunyaw. Ha? Chat lang ngainton kwan, sinabat mau. Ay, adamanan ang makaungat ni Junakan ka. Pinanawak ni Jonah asaw-asaw. Sa ita, da kayo umait, nanang. Pumanawak man dito yan. Sapatik man langan da ito chick sa kacachat ko. Anya? Kano lang idinag-chat daytakan ka? Ngamita, sabato mo? Wan baray, magagara na ngaminin ang makakita kin ko anak ay. Unay ka na ya, pare. Ipatay mo nga talaga no awan babae man niya. Si kakit di mo't pare. Saan mo ta? Palipas oras laeng kunakmanan pare. Palipas oras ko nga mairwam munton daytang aramid mo. Kaasi man ni Jonah nga agan anos itinanam. Ay kahit no saan ang makaanos, ay kahit pumanaw Total, at damot da ito'y kachachat ko. Marig na ka labnak mait. Minuto nga ichachat nak. Nag-sweet pay ko naman, George. Anya? Awan na da dya, Jonah. Adayaw, no ikumparak iti checks ko. Oray ni Basna, ide. Awan na. Ay, sus. Makaamu ka man langin, pare. Di nakmatdenggan nga uray anya ti pamagbagakan ka. Sapay la kuma, ta saan amaamuan ni Jonah day tangar aramidaw. Anya, natiklo mo nito nyo? Wan mare, ididamo pa'y lang nga in chat ko, natiliw ko nga ada talaga ti babae na. Ngam di na ba'y amo asikaday ta? Saan pa ya? Ibagbagak nga rod nga agsarak kami. Kat nagwanmat, ti awanan bain. Anya? Ay katuwan agsinarak kayo, tapno makigtot iti uray la unay. Wan mare, agsinara kami kanukat inton Sabado. Apag isaw nga awan trabaho na. Anya? Ngam kalpasan ti panagsinnarak mi, panawakon ti salbag a babaero. Jak kayatan, kaslak maag nga agan anos kan kwa na. Ay katuwan mas daawak man ngamin kan kamare. Luklukwan na ka lang rudan. Rupa ka na rupa pay. Engam, di mo pala panawan. Ay saan mare, panawakon na talaga. Nauma akon. Itayak pa ilaan dito Ngam awan mo tan di babaya kisinara ko. San samot tan nyo umay? Oh, apay? Ah. Saan mo mauray ti babae akasinnarak mo? Ha? Jonah? Siyak day babae nga urayam. Jaski ka talaga. Ha? Talaga mo't anapaklan ka babaero niya. Anya? Inaramid ko lang dayjay adami account. Tapno maamak no pudno nga anda babaim. Ha? Naamak ka talaga ti hustong ugali man niya. Saan lang adjust a babaero ka? Manyak ka pa'y. Jonah? Gapulaang ta saan mo nga amo asyak ti kacachat mo? Agsan kakit din iti naked kas kadaan niya dita? Ha? Tapno pa nga'y ayom iti babae? Siguro. Kas jay ti inaramid mo kadagiti naglabas a babae man niya. Jonah? Sana bale. Imayak lang ditoy. Tapno ibagak da ito'y kan ka. Panawan kan! Ay, sana Jonah. Pangasim. Diyak mga min amo asi kagayam ti kacachat ko. Sumardang ka man? Dami
mi account lagayam ti makatiklokan ka, salbag ka? Ah. Di ta ka man langan? Awanan. Jack lapat yan day ta alwam pare. Awan pare, awanan. Pinanawan na ko ni Jonah. Anya, pinanawan na kan. Awan pare, jak laim pagarop. Nga isumagayam ti kacachat ko. Sus, agore ka man. Jack mawatan ti pagbagang pare. Kwa pare, inaramid na lagayam day jay nga account. Tapno matiklo na kita raramidag. Ah. Siyak mitatanga. Inchachat ko mait. Nagsisindak pa iti picture ko pare. Jak amo nga isumagayam. Saus. Awan ang road. Sana nagkuriti kinababayron pare. Ay, awan, Ay, pare. naawan mon. Talaga na umakan ako ni Jonah. Uray agpakpakasya. Awanin na talaga pare. Pare. Agore ka. Denggan lang pare, denggan lang. Amon pare, maagla nga minti babae amakaano si tikasken ka. Impaturay mo met nga minti kinababaerom. Anya nga ita. Awan lang nga ti uray may sa anakaanos ken ka. Pagbabaw yakti naramid ko pare. Agbabawi ka ang naladawan pare. Ibagbagam idi nga awanen panagayat mo kin ni Jonah, gaputaan tan babaem. Itatapi nanawan na ka, sangitam. Ay, sos, no di ka pa maag ka. Oray sakitan tinakam mo, pudno mo ti bagbagak pare. Pare Carlaw. Ay, pudno timbaga tigayim mo kan ka. Maag ka. Ni Nanang mait. Di kanto mga minmap na kiti may sa babay. Nagsingpot ni Jonah. Oray saan kayo pa'y ang nagkasar. Ar-aramiden na amay na pagrebengan ti may nga asawa. Ngam anya nga itinaramid mau. Nanang. Di ka ba no mayagsin na ay dito'y balay si katunyo. Basol mo matlang no apay akasta tinapasamakan ka. Day tanto ka kinababairaw, salbag ka. Ikarik Nanang. Agbalbaliw ako. Ay san? San ka ngagbalbalaw? Agornong kakit dia iti ado a babae. Ay, dami account lagayam ti makatikloken ka. No saan pa'y nga inaramid ni Jonah ken katikasta. Tol-toloy mo lata. Iso nga ita, gondaway mo ti ag babae, uray manaw! Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.